Okay, אונז האלטן מיט די משנה, אונז האלטן מיט די משנה דף קל"ט עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, מיין טעלעפאן sponsor רבי ישראל פרענקל לעילוי נשמת זיין זיידע דער דאראגער רב רבי שמואל ברב שרגא פייוויש עליו השלום, לזכות זיין זיידע רבי מאיר יצחק בן רבי חיה חוה לרפואה שלימה, וואלט ער מיינען מיין מחותן זון הבחור משה בן לייב בחיים לחיים רבי אהרן שמואל עליו השלום, טוב זאל זיין לזכותו. און די לעצטע משנה פון דער פרק איז דאן, א מענטש וואס איז נפטר געווארן, ער האט נישט געשריבן קיין צוואה ווי אזוי צו צעטיילן די ירושה. זאגט די משנה, וואסערע זכותים האבן די ירושה, די יורשים פאר די actual ירושה? אסאך מאל זעט מען, די ערשטע יאר גייט מען נישט touch ן די ירושה. Whatever it should be, you don't disperse it, you don't split it. אינצווישן דארף מען דאך לעבן. וויאזוי גייט, וואס מעג מען touch ן, וואס מעג מען נישט touch ן? זאגט די הייליגע משנה, הניח בנים גדולים וקטנים, מען האט איבערגעלאזט זין, גרויסע און קליינע, איז אין הגדולים מתפרנסין, קענען די גרויסע, די עלטערע זין נישט נעמען קיין טייערע קליידער מיט תפיס פון תפיסת הבית, תפיסת הבית מיינט די estate, before it's split up איז called תפיסת הבית, so זיי טארן נישט נעמען קיין געלט פאר זייערע קליידער, פאר כסות, פאר לבוש, פאר מען האט עס צוטיילט. על ידי הקטנים אויפן חשבון פון די קטנים, ווייל די expenses פון קליידער פאר גדולים זענען סאך מער פון קטנים, so די משנה זאגט אז די קטנים קענען מעכב זיין פון די גרויסע צו נוצן די estate צו קויפן טייערע קליידער, פארוואס? ווייל טאמער זיי גייען spend ן אסאך געלט גייט גארנישט איבערבלייבן פאר די אנדערע קינדער, ווייל די ראשונים זענען דן איז דאס דווקא אויב די קטנים זענען מעכב, or by default אונז גייען מיר טענה'ן פאר זיי. זאגט די משנה ווייטער, just like די גדולים קענען נישט spend ן אויפן חשבון פון די קטנים, ולא הקטנים ניזונין על הגדולים, די קליינע קענען נישט spend ן צופיל געלט פאר עסן מער אויף די חשבון פון די גדולים. Now ווען ס'קומט צו עסן, פריער האט מען געשמועסט אז קליידער איז מער פאר גדולים, אבער עסן קומט אויס איז מער פאר קטנים, פארוואס? די קינדער זענען נישט ביי א דזשאב, זענען זיי מער ביי די refrigerator דורכן טאג, they check it much more times, רוקן זיי מער עסן ממילא, אדער טייל ווילן זאגן אז מ'דארף האבן מער therapy, צו מער לימוד, א tutor צו לערנען מיט זיי, אדער צו לערנען א פאך, ממילא קענען די גדולים מעכב זיין מ'זאל נישט נעמען צופיל פון די ירושה to knock down די ירושה. ר' דוד שמואל האט געוואלט זאגן א צווייטע סברה פארוואס א קינד'ס עסן איז מער פון גדולים, אין פרשת ויגש שטייט אז יוסף האט געשפייזט בית אביו, ער האט געגעבן צו עסן דארטן פאר די טאטע'ס הויז, שטייט דארטן ער האט געגעבן לחם לפי הטף, עסן לויט די מיילער פון די קליינע, so איינער פון די מפרשים זאגט וואס מיינט לחם לפי הטף? Even though א גדול און א קטן קענען באקומען די זעלבע שטיקל ברויט, אבער די דרך און טבע פון א קטן איז to make crumbs all over, ס'גייט מזרח מערב צפון דרום למעלה למטה all over חוץ פון אין די מויל אריין, גראדע פאלט אריין א שטיקל אויך אין די מויל אריין, so כדי א קטן זאל זיין זאט פעלט אויס סאך מער, ממילא by default קומט אויס אז די עסן פאר א קטן איז סאך מער ווי די פאר א גדול. יעדע second change ט די flavors אויכעט, קליידער גייט ער נישט אן, זיין קורצע הויזן, אבער ווילאנג ער האט צו עסן. יא. Okay, אלא חולקין בשווים מען גייט טיילן ירושה equally און יעדע איינער גייט נעמען זיין חלק. נשאו הגדולים טאמער די גרויסע זין האבן חתונה געהאט מיט פרויען, they took די הוצאות פון די חתונה פון תפיסת הבית again from the estate before it was split, איז אויב אזוי, equally, ישאו הקטנים קען די זעלבע די קטנים נעמען די זעלבע זאך, just like די גדולים, אויב די גדולים האבן עס גענומען פון די estate, מעגן די קטנים עס נעמען פון די estate as well. ואם אמרו קטנים טאמער די קליינע האבן געזאגט הרי אנו נושאים כדרך שנשאתם אתם, אונז ווילן חתונה האבן אזוי ווי עטץ האט חתונה געהאט, אין שומעין להם גייט מען זיי נישט אויסהערן, אלא מה שנתן להם אביהם נתן whatever די טאטע האט געגעבן האט ער געגעבן, די קליינע קינדער קענען דאס נישט באקומען. ווייל די גמרא גייט פרעגן שוין, לכאורה זעט עס אויס ווי א סתירה, האסט יעצט געזאגט אז די זון, די גרויסע, די קליינע קענען נעמען just like די גרויסע, און נאכדעם זאגסטו אז אויב די קינדער ווילן חתונה האבן אזוי ווי די גרויסע, גייט מען זיי זאגן sorry you missed the boat, די גמרא גייט ענטפערן אז ס'רעדט זיך אז די טאטע לאמיר זאגן האט גע spend ט פאר די גרויסע קינדער'ס חתונות בשעת ער האט געלעבט א מיליאן דאלער פאר א חתונה, זאגן די קינדער, די קטנים, אונז דו האסט חתונה געהאט פאר א מיליאן דאלער, איך וויל אויך חתונה האבן פאר א מיליאן דאלער. זאגט די משנה, ניין, דו קענסט עס נישט פארלאנגען, דער טאטע איז דא געווען האט ער גע spend ט א מיליאן דאלער, at this point you're not gonna get that million dollar wedding. Now וואס וועט זיין ווען ס'איז דא, ביז יעצט האט מען גערעדט וועגן זין, וואס וועט זיין די הלכה ווען ס'איז דא טעכטער? זאגט די משנה, הניח בנות, only daughters, גדולות וקטנות, נישט קיין זין, איז זיי, ווען ס'נישט דא קיין זין זענען די טעכטער די יורשים. איז אין הגדולות מתפרנסות, קען נישט די גרויסע נעמען די קליידער על ידי הקטנות אויפן חשבון פון די קליינע, ולא הקטנות ניזונות על הגדולות, די קליינע קינדער קענען די קליינע מיידלעך קענען נישט נעמען צופיל עסן מער אויפן חשבון פון די גרויסע. וואס דען אלא חולקות בשווים מען גייט עס טיילן מיט equally across the board, יעדע איינער גייט באקומען זיין equal חלק. נשאו גדולות, טאמער די גרויסע האבן חתונה געהאט from די expenses פון די תפיסת הבית from די estate, איז ישאו קטנות קען די קליינע אויך באקומען פון די estate. ווייל ואם אמרו קטנות הרי אנו נושאות כדרך שנשאתם אתם, אונז ווילן חתונה האבן equally אזוי ווי ענק האבן חתונה געהאט ווען די טאטע האט געלעבט, איין שאמאלאן זאגט מען I'm sorry קענט לעבן, אבער it's different times, מען קען נישט afford ן קיין חתונות מיט luxuries, we might keep it to the basics and only to the basics and that's it. זאגט די משנה א אינטערעסאנטע הלכה, זה חומר בבנות מבבנים, ס'דא א פאל ווי ס'גייט זיין הארבער ביי טעכטער ווי ביי זין, ווי אזוי? שהבנות ניזונות על הבנים, טאמער די טאטע האט איבערגעלאזט זין מיט טעכטער, גייען די טעכטער עסן אויף די חשבון פון די זין, מה שאין כן טאמער ער האט נאר איבערגעלאזט טעכטער ס'איז נישטא קיין זין, איז ואין ניזונות על הבנות גייט מען נישט צוטיילן די ירושה. so איינע פון די תנאי כתובה איז, די מאן איז זיך מחייב צו די פרוי, די טעכטער וואס גייט זיין פון אונז צוזאמען, גייט ער שפייזן אפילו נאך זיין שטארבן ביז זיי גייען ווערן א בוגרת, 12 און א האלב, אדער זיי גייען ווערן כלות און גייען חתונה האבן. די די חיוב גייט אן נאר ווען די טאטע האט איבערגעלאזט סיי זין און סיי טעכטער, so די זין באקומען אפיציעל די ירושה, so דאס איז א caveat, דו ווילסט באקומען די ירושה? פיין, אבער דארפסט קודם care נעמען פון די טעכטער ווי לאנג זיי ווערן גרויס. טאמער האט די טאטע איבערגעלאזט נאר טעכטער, קומט אויס זיי זענען יעצט די יורשים, דעמאלס איז נאר חיוב אויסצוהאלטן די קליינע טעכטער. קומט אויס אפילו אויב א חלק פון די טעכטער זענען נאך אלץ קטנות, גייען זיי נישט עסן אויפן חשבון פון די גרויסע שוועסטערס. אויב אזוי, די זכות פון די טעכטער ביי ירושה איז שטערקער פון די זכות פון די זין. ווייל ווען מען צעטיילט עס מיט זין, גייט עס אויך זיין פאר די מזונות פון די טעכטער. א חלק אין די טעכטער'ס ירושה, מה שאין כן ווען ס'איז נאר טעכטער, גייען זיי נישט האבן די right צו קענען איינמאנען פון די estate. But who's gonna take care of them? The estate is gonna pay for it, but not the biggers, the older children gonna have to pay for it. The same for the mother, the same for the daughter. Correct. So אונז האבן געלערנט אין די משנה אז אויב האט די טאטע איבערגעלאזט גרויסע זין גדולים מקטנים, איז די גרויסע גייען זיך נישט מתפרנס זיין פון די נכסי הירושה אויפן חשבון פון די קטנים. so אמר רבא, האי גדול אחא, דער עלטסטער ברודער, ער איז די representative פון די family, ער איז יעצט די ראש המשפחה, ער גייט צו אלע negotiations, ער גייט רעדן וועגן קויפן און פארקויפן די properties, דלבש ואיכסה מביתא, ער האט זיך אנגעטון Ferragamo שיך מיט א Rolex זייגער, ער האט זיך אנגעטון אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ער שטעלט זיך אהער אלס א successful businessman, אבער אויף וועמענס חשבון? אויף די משפחה'ס account? מאי דעביד עביד, whatever he did, I'm sorry, מ'קען אים נישט צוריקהאלטן, די אנדערע ברידערס קענען נישט יעצט זאגן איך וויל אויך האבן א Rolex, איך וויל אויך האבן די טייערע שיך, פארוואס? ווייל there's a benefit, everybody understands that the representative of the family דארף זיין representable, ער דארף זיך אנטון אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מען זאל אים אויסהערן, מען זאל אים treat ן ווי א ביזנעסמאן, און ממילא האט ער בדיעבד א רעכט דאס צו טון צו נעמען פון דארטן פאר די טייערע זאכן, now again דאס איז only בדיעבד, אויב די ברודער האט עס געטון גייט מען נישט מעכב זיין, אבער לכתחילה זאל ער נישט spend ן פון די ברודער'ס חשבון צופיל פון די געלט. א בחור האט מיר געזאגט ער איז געפארן קיין לעיקוואד פאר טומל day די וואך, לעצטע וואך whatever איז, ער וויל זען פשוט די experience איז ער דארט געווען, so איינע פון די זאכן מ'האט אים געוויזן איז there's א dating גמח, this is something that we're lacking, אז מען בארגט דארטן שיינע זייגערס, GPSs, and even nice tissue boxes for the cars to put in middle, ס'זאל אויסזען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אריינצולייגן וואס? שניפסלס, they said ties were not provided. I think underwear also not, there's some things that are not provided. I don't know, okay, דער איז געגאנגען, ער איז נישט געגאנגען צו די גמח, ער איז געגאנגען צו די ירושה, ער האט געקויפט די אייגענע set, ער האט גארנישט געוואלט גארנישט פון די גמח. יא, ס'איז געוואלדיג, זעהט עס נישט די מקור פון די משנה דארטן אז טו באב האט מען זיי אנגעבארגט קליידער. יא, ווייל די freezer. פרעגט די גמרא, פרעגט די גמרא והא אנן תנן, אונז האבן דאך געלערנט אין אונזער משנה אז אין הגדולים מתפרנסין על הקטנים אז מען טאר נישט נעמען אויפן חשבון פון די קליינע, איז משמע אפילו די עלטסטע ברודער טאר אויך נישט נעמען, פארוואס זאגסטו אז די עלטסטע וואס האט גענומען מעג עס יא נעמען, אפילו בדיעבד טאר ער אויך נישט נעמען פון די estate? זאגט די גמרא דמתניתין בשירחא, די משנה רעדט זיך ביי א מענטש וואס איז א אדם בטל, ער גייט נישט represent ן די family, ער איז נישט busy מיט די ירושה, די ברידערס האבן נישט קיין שום ריווח מיט דעם וואס ער טוט זיך אן שיין, די משנה זאגט מען טאר נישט, דאס רעדט זיך ביי א ברודער וואס איז א bum, ער טוט גארנישט, ער האט נישט קיין רעכט צו נעמען פון די טייערע קליידער. פרעגט די גמרא שירחא פשיטא, אוודאי, דו רעדסט וועגן א ליידיגייער, אוודאי טאר ער נישט נעמען, פארוואס דארף די משנה זאגן אז אויב ער represent נישט די family פאר ביזנעס טאר ער זיכער נישט נעמען? זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געקענט מיינען אז ניחא להו דלא נינוול, די ברידערס קענען באשטיין אפילו אויב ער זיצט ליידיג זאל ער אויך נישט פארשעמען די family נאר זאל ער גיין אנגעטון שיין, קא משמע לן לאזט מיך די משנה הערן ניין דו האסט נישט קיין רשות דאס צו טון, דו טאמער דו represent סט נישט די family טארסטו עס נישט טון, in other words וואלט געווען א צייט צו זאגן קען זיין ס'איז א כבוד די גרויסע ברודער איז די ראש המשפחה זאל גיין אנגעטון אפשר וועלן די אנדערע שלוחים אויך גיין בעסער מסתמא איז דא געלט מ'גייט אזוי שיין אנגעטון. און ממילא זאגט די משנה אז ניין מען טאר נישט, טאמער העלפט נישט צו טאר ער נישט. א תוספות ברענגט צו, שטייט ביי עשיו איש שדה, זאגט די תרגום גבר נחשדכון, דאס הייסט א hunter, נאר די גירסא ביי אונז איז נחשרכון, similar צו דער שירחה דא, דער ליידיגייער דא, א מענטש וואס זיצט אין די פעלד א גאנצן טאג און א hunt, איז אזא סארט hunter, אזא סארט ליידיגייער, זאגט די משנה אז ער טאר נישט נעמען די קליידער. געשטאנען אין די משנה, נשאו גדולים, טאמער די גרויסע האבן חתונה געהאט מיט פרויען, זיי האבן גענומען די expenses פון די חתונה פון די estate, פון די תפיסת הבית, ישאו הקטנים, קען די קליינע אויך נעמען פון די estate פון תפיסת הבית. נאר די משנה זאגט אז די בנים הקטנים מעגן נעמען די נכסי הירושה for the benefit of their wedding. נאר די נעקסטע פאל אין די משנה זאגט די משנה, ואם אמרו קטנים הרי אנו נושאים כדרך שנשאתם אתם, אזוי ווי עטץ האטס חתונה געהאט, אין שומעין להם, גייט מען זיי נישט לאזן. לכאורה די צוויי פסוקים זענען א סתירה איינער צום צווייטן. פרעגט די גמרא מאי קאמר, מעגן די קליינע טעכטער חתונה האבן מיט די ירושה געלט אזוי ווי די געשוויסטער אדער נישט? לכאורה די משנה איז א סתירה. אמר רב יהודה הכי קאמר, די משנה מיינט אזוי צו זאגן. נשאו גדולים לאחר מיתת אביהן, טאמער די עלטערע טעכטער, קיינער האט נישט חתונה געהאט בשעת די טאטע האט געלעבט, די טאטע איז אוועק, all קליינע קינדער below before marriage, איז קומט אויס מען האט גענוצט די estate פאר די עלטסטע קינדער'ס חתונות, איז ישאו קטנים לאחר מיתת אביהן קענען זיי אויכעט נעמען פון די זעלבע estate. אבל נשאו גדולים בחיי אביהן, טאמער די גרויסע האבן חתונה געהאט בשעת די טאטע האט געלעבט, און גע spend ט א מיליאן דאלער אויף די חתונה, ואמרו קטנים לאחר מיתת אביהן, הרי אנו נושאים כדרך שנשאתם אתם, די טאטע האט גע spend ט אזויפיל געלט, מסתמא האט ער געוואלט איך זאל אויך חתונה האבן מיט אזויפיל געלט, געב די זעלבע amount, איז די הלכה אין שומעין להם, אלא מה שנתן להן אביהן, די טאטע האט געגעבן פאר די גרויסע בחייו, נתן האט עס געגעבן but that's it, די קליינע האבן נישט קיין רעכט פאר אזא טייערע חתונה. געשטאנען אין משנה, הניח בנות גדולות וקטנות האט איבערגעלאזט נאר טעכטער נישט קיין זין, איז האט די משנה מסביר געווען ווען וואס מען מעג יא נעמען וואס מען מעג נישט נעמען. so שלח ליה אבוה בר גניבא לרבא, אבוה דער זון פון גניבא האט געשיקט צו רבא די following question, ילמדנו רבינו, רבי לערנט אונז, אויב א פרוי לוותה, זי האט געבארגט געלט בעל פה, נישט מיט א שטר, ואכלה, she spent די געלט, now די מפרשים זאגן אפילו האסט נישט גע spend ט די געלט, ווייל מלוה להוצאה ניתנה. now even though די טאטע האט איבערגעלאזט א גרויסע ירושה, בנינים, buildings און הייזער, קען מען נאך אלץ אויסגיין פאר הונגער, מען קען נישט עסן קיין bricks, so זי האט נישט געהאט קיין ברירה, איז זי געגאנגען זי האט געבארגט פון די שכנים. ועמדה ונישאת, זי איז געגאנגען זי האט חתונה געהאט, זי ברענגט יעצט אריין אלע נכסים צו איר מאן, right? די מאן ווערט יעצט אין control פון די assets, ער עסט די פירות, איז די הלכה, וואס וועט זיין די הלכה? איז בעל לוקח הוי, האט דער מאן א דין אזוי ווי א לוקח לגבי די נכסים פון די פרוי, או יורש הוי, אדער האט ער דין אזוי ווי א יורש, און די דינים וועלן זיין אנדערש. ווי זעהן מיר א חילוק? די אבוה בר גניבא איז מסביר די חילוק. צי זאג איך לוקח הוי, אז דער מאן האט א דין אזוי ווי א לוקח און ממילא אי מלוה על פה אינו גובה מן הלקוחות, דער מלוה על פה, דער מלווה קען נישט איינמאנען פון איינעם וואס האט געקויפט די asset. so איינער וואס איז שולדיג פאר זיין חבר געלט, ער האט פארקויפט properties פאר א צווייטע, קען דער בעל חוב איינמאנען זיין loan פון די לקוחות פון דער וואס האט עס געקויפט, but that's only ביי א מלווה בשטר, איז משועבד. א מלווה על פה קען ער נישט נעמען פון די לקוחות, פארוואס נישט? וואס איז די סברה? היות א מלווה על פה איז געמאכט געווארן אין די מקווה ווען קיינער זעט נישט, אויב אזוי האט נישט דער buyer געהאט א וועג זיך צו protect ן, קען נישט האבן קיין טענות האסט געדארפט וויסן, should have done your research. א מלווה על פה מיינט ס'איז נישטא קיין שטר, ס'איז נישטא קיין עדים, so nobody knows about it, האט ער נישט געהאט קיין שום וועג זיך צו protect ן. אויב אזוי קען דער בעל חוב נישט איינמאנען די חוב פון די נכסי הבעל, פון די נכסים וואס זענען יעצט אריינגעקומען צו דעם מאן. דאס איז טאמער ס'איז לקוחות. או דילמא אדער קען זיין יורש הוי, wow what a difference אזוי שטיל דא ביי מחיה, או דילמא יורש הוי, קען זיין דער מאן האט א דין אזוי ווי א יורש און ממילא איז מלווה על פה גובה מן היורשין, קען די מלווה יא איינמאנען, ווייל א מלווה קען איינמאנען אפילו ביי א מלווה על פה פון יורשים האט מען יא א רעכט. די גמרא זאגט אז א מלווה על פה קען איינמאנען פון די יורשי הלווה, פארוואס? אלס לא תנעול דלת מפני לווין, מען זאל נישט צומאכן די טיר, טאמער גייט מען נישט לאזן איינמאנען גארנישט פון א יורש, גייט קיינער נישט מורא האבן, גייט יעדער איינער מורא האבן צו בארגן, קען זיין די מענטש גייט שטארבן, ס'וועט נישט זיין פון וואו איינצומאנען. Not used to this. It's amazing. אמר ליה, האט רבא געזאגט צו די טאטע פון גניבא, תנינא, אונז האבן געלערנט א ראיה, אין אונזער משנה לכאורה קען מען פושט זיין די שאלה, אונז האבן געלערנט אין די משנה, נשאו גדולות, אויב די גרויסע טעכטער האבן חתונה געהאט, ישאו קטנות מעגן די קליינע אויך חתונה האבן. מאי לאו, לכאורה מיינט די משנה צו זאגן, נשאו גדולות לבעל, די גרויסע האבן חתונה געהאט צו א מאן, און זיי האבן גענומען די expenses פון די חתונה פון די ירושה from the estate before it was split, מער פון זייער חלק, איז אויב אזוי, ישאו קטנות מבעל, קענען די קליינע שוועסטערס וואס גייען יעצט חתונה האבן, איינמאנען פון די שוואגערס, פון די מענער פון די עלטערע שוועסטערס. זעהסטו לכאורה פון דעם אז א מאן הייסט אזוי ווי א יורש בנכסי אשתו, ווייל ווען די מאן וואלט געהייסן א לוקח וואלטן די קליינע שוועסטערס נישט געקענט גארנישט איינמאנען, זיי האבן געשמועסט אז מלוה על פה קען נישט איינמאנען פון די לקיחות, so די פאקט אז מען קען יא איינמאנען, לכאורה האבן מיר א ראיה אז די מאן האט א דין אזוי ווי א יורש. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל איך קען דיך זאגן, די משנה מיינט צו זאגן נשאו גדולות לבעל, און זיי האבן גענומען די expenses פון די חתונה פון די תפיסת הבית, ישאו קטנות לבעל, גייען זיי אויך נעמען פון די תפיסת הבית, just like די older sisters took. אין other words, די משנה רעדט נישט בכלל ביי א שאלה טאמער די קליינע שוועסטערס קענען איינמאנען פון די שוואגערס פון די עלטערע שוועסטערס מענער, נאר די משנה זאגט א basic הלכה, די קטנות האבן די זעלבע rights אזוי ווי די גרויסע שוועסטערס, די גרויסע שוועסטערס האבן געקענט נעמען פון די estate, קענען די קליינע אויך נעמען פון די estate, נישט פון עפעס וואס ליגט יעצט ביי די שוואגער. מען רעדט נישט אז מען האט שוין צוטיילט די ירושה, די שאלה איז האבן די קטנות קענען איינמאנען פון די גרויסע שוואגערס, ניין, מען רעדט נאך אלץ מען האט נאך גארנישט צוטיילט, אלעס ליגט נאך אין די estate, ס'דא plenty ירושות וואס ליגן צוואנציג דרייסיג יאר, די guy אין control is not ready to split it up, און for some reasons קען אזוי ליגן, אמאל קען אדורכגיין א גאנצע generation until מען וועט עס צוטיילן. נאר וואס דען, די קטנות ווילן יעצט איינמאנען פון די תפיסת הבית פון די estate, אזוי ווי די גרויסע האבן געטון, האבן זיי רעכט דאס צו טון. פרעגט די גמרא איני, איז that טאקע right? די משנה מיינט צו זאגן אז די קטנות קענען נעמען פון די estate, והא תנא רב חייא, רב חייא האט געלערנט אין א אפענע ברייתא, נשאו גדולות לבעל, איז ישאו קטנות מבעל, אויב די עלטערע שוועסטערס האבן חתונה געהאט צו א מאן גייען די קליינע קענען איינמאנען פון די מענער פון די גרעסערע שוועסטערס, זעהסטו קלאר אז א בעל חוב פון א פרוי נעמט פון די נכסים וואס זי האט געברענגט צו איר מאן, זעהסטו לכאורה אז די מאן הייסט אזוי ווי א יורש און פארדעם קענען די קליינע שוועסטערס איינמאנען פון די estate. זאגט די גמרא ניין ווייל דילמא שאני פרנסה דאית ליה קלא, קען זיין אז אויסהאלטן די קליינע שוועסטערס, giving them money for the wedding, איז אנדערש ווי א רעגולער חוב, ווען איינער האט חתונה געהאט צו א פרוי א יתומה, ווייסט ער אז ער האט קליינע שוועסטערס און ער ווייסט זייער גוט אז ער גייט דארפן care נעמען פון די estate צו העלפן חתונה מאכן די קליינע שוועסטערס און ממילא אפילו אויב די מאן גייט הייסן אזוי ווי א לוקח בנכסי אשתו, קענען די קליינע שוועסטערס ארויסנעמען געלט פאר פרנסת נישואיהן, פאר די expenses of the wedding, פון די געלט וואס ליגט יעצט ביי די מאן פון די עלטערע ברודערס. די reason אויף דעם איז ווייל א מלוה על פה קען נישט איינמאנען פון לקיחות, פארוואס? ווייל די לוקח האט נישט געקענט וויסן אז די חוב איז דא, so there is no fault from his side. But ביי די פאל, די מענער פון די שוועסטערס האבן געוויסט אז ס'דא קליינע שוועסטערס און זיי האבן געוויסט מ'גייט זיי דארפן חתונה מאכן, אויב אזוי נישטא די reason איך האב נישט געוויסט. So די חוב האט א דין אזוי ווי א מלווה בשטר וואס מ'קען איינמאנען אפילו פון די לקיחות. קומט אויס ווי מ'האלט יעצט האט מען נאך אלץ נישט קלאר געמאכט טאמער די מאן האט א דין אזוי ווי א לוקח אדער אזוי ווי א יורש בנכסי אשתו. אמר ליה רב פפא לרבא, האט רב פפא געזאגט צו רבא, לאו היינו דשלח רבין באיגרתיה, is this not something וואס רבין האט געשיקט צו א שאלה, ער האט געשיקט א שאלה פון ארץ ישראל קיין בבל און ער האט געפרעגט, מי שמת והניח אלמנה ובת, א מענטש איז געשטארבן, ער האט איבערגעלאזט א פרוי און ער האט איבערגעלאזט איין טאכטער, ווער איז די יורש? די טאכטער. איז די הלכה אלמנתו ניזונת מנכסיו, פון די ירושה וואס די מאן האט איבערגעלאזט וואס ליגט יעצט ביי די טאכטער גייט די מיידל'ס מאמע, די original wife, גייט קענען נהנה זיין און האבן מזונות until one of three things happens, איינס אדער זי גייט מאנען די כתובה, אדער זי גייט חתונה האבן, אדער די דריטע זאך איז אז ביז מען גייט settle ן מען גייט צו געבן די געלט פאר איר כתובה, but whatever איז, זי גייט באקומען פון די טאכטער'ס ירושה. נישאת הבת, טאמער די טאכטער האט יעצט חתונה געהאט און אירע נכסים גייען יעצט אריבער צו איר מאן, איז אלמנתו, who איז די אלמנה? די אלמנה פון די טאטע, אין other words די שוויגער, די מאמע פון די פרוי, ניזונת מנכסיו, פון די איידעם, די איידעם גייט יעצט דארפן אויסהאלטן די שוויגער. נאך מער פון דעם, מתה הבת, אויב די טאכטער איז געשטארבן, די טאטע איז געשטארבן first, די פרוי איז יעצט דא א אלמנה און א baby מיידל, eventually האט די מיידל חתונה געהאט, און יעצט איז זי געשטארבן, ווער גייט זי ירש'נען? יא, די מאן, די מאן, די איידעם גייט יעצט ירש'נען, דארף די איידעם, די געוועזענע איידעם אויסהאלטן די שוויגער אדער נישט? יא, וועמענס ירושה איז עס? ווען די טאכטער האט געהאט ירושה איז זי געווען מחיוב אויסצוהאלטן די שוויגער, so אויב אזוי אמר רבי יהודה בן אחותו של רבי יוסי בן חנינא, על ידי היה מעשה, ביי מיר איז געווען אזא סארט שאלה, מען האט געברענגט די שאלה פאר די חכמים, ואמרו זיי האבן געזאגט, אלמנתו, די אלמנה פון די טאטע, אין other words די שוויגער, ניזונת מנכסיו, אפילו נאכדעם וואס די טאכטער איז געשטארבן, דארף די איידעם נאך אלץ אויסהאלטן די שוויגער, פארוואס? ווייל ס'שטייט אין מסכת כתובות אז די אלמנה ווערט געשפייזט ביז זי גייט חתונה האבן. ביז זי גייט מאנען איר כתובה, אדער ביז מען גייט settle ען די ירושה און מען גייט געבן דארטן געלט פאר די כתובה, אבער ביז אהין דארף די איידעם אויסהאלטן אינגאנצן. פירט אויס די גמרא וואס איז די ראיה, אי אמרת בשלמא יורש הוי, אויב דו גייסט זאגן אז די מאן האט א דין אזוי ווי א יורש, בנכסי אשתו, משום הכי אלמנתו ניזונת מנכסיו, פאר דעם גייט די אלמנה פון די טאטע, דאס הייסט די שוויגער, ווערן געשפייזט פון די געלט אפילו נאכדעם וואס די טאכטער האט חתונה געהאט, ווייל די מזון האלמנה ווערט איינגעמאנט פון די יורשים. אבער אלא אי אמרת אז די מאן האט א דין אזוי ווי לוקח הוי, אמאי ניזונת מנכסיו, פארוואס דארף די שוויגער ווייטער עסן פון די ירושה? ער איז נישט אנדערש ווי any אנדערע buyer וואס מען מאנט נישט איין פאר די שפייז פון די אלמנה פון די buyer's property. די משנה זאגט אין מסכת גיטין דף מ"ח עמוד ב', אין מוציאין למזון האשה והבנות מנכסים משועבדים, פארוואס זאל די איידעם ווייטער זיין מחיוב אויסצוהאלטן? אמר אביי האט אביי געזאגט, אי לאו דשלח רבין אנן לא ידעינן, ווען רבין וואלט נישט געשיקט דער בריוו וואלט אונז דען נישט געוואוסט אז די מאן האט א דין אזוי ווי א יורש, דו ברענגסט מיך א ראיה פון א בריוו, רבין האט געשיקט א בריוו און איך זעה די מאן האט א דין אזוי ווי א יורש, I'll bring you proof פון א משנה אז די מאן האט א דין אזוי ווי א יורש, און א ראיה פון א משנה איז way stronger ווי א ראיה פון א אמורא, והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת בכורות, אלו הן שאין חוזרין ביובל, ס'דא certain transaction וואס גייען נישט אריין, וואס גייען נישט צוריק, that don't go back to the original source ביי יובל, now די יסוד גייט זיין, די only זאך וואס גייט צוריק איז נאר מקח און ממכר, א transaction, א monetary transaction of buying and selling, דאס גייט צוריק, anything else גייט נישט צוריק, וואס זענען א משל פון א זאך וואס גייט נישט צוריק, הבכורה, דער בכור באקומט פי שניים, since it's not a transaction of selling, גייט עס נישט צוריק, דער פסוק זאגט, לתת לו פי שניים, לתת, לתת מיינט א מתנה, א מתנה גייט נישט צוריק אין יובל, מקח און ממכר גייט צוריק אין יובל. number two, קל"ט עמוד ב', היורש את אשתו, איינער וואס ירש'נט זיין פרוי, גייט די asset אויך נישט צוריק צו זיין, צו די משפחה פון די original family. ווייל די פאקט אז די נכסים וואס א מענטש ירש'נט פון די פרוי גייט נישט צוריק צו איר משפחה, זעהן מיר אז די יורש, די מאן האט א דין אזוי ווי א יורש אין נכסים. קומט אויס דארפסט נישט ברענגען קיין ראיה פון א בריוו פון רבין, ניין איך האב א אפענע משנה און ס'איז סאך געשמאקער צו לערנען פון א משנה ווי צו לערנען פון א אמורא. זאגט די גמרא. איינמאל ס'ווערט די פרוי, די story פון ירושה stopped, it's די פרוי'ס now. עס געירשנט צו יעצט זיין, יעצט גייט די מאן עס ירש'ן. ווייל די טאכטער איז געווען מחיוב, ער האט געירשנט whatever די טאכטער האט געהאט. Correct? זאגט אמר ליה רבא, זאגט רבא צו אביי, I'll bring you א ראיה פונקט פארקערט. והשתא דשלח, יעצט אז רבין האט געשיקט די שאלה, מי ידעינן דו מיינסט דו האסט עפעס א ראיה אז די מאן הייסט א יורש? האמר רבי יוסי ברבי חנינא, רבי יוסי ברבי חנינא האט געזאגט, ווען די סנהדרין איז געזעצן דארטן temporarily באושא, ס'איז געווען איינע פון די 10 פלעצער ווי די סנהדרין איז געזעצן ביי סוף בית שני, האבן זיי געזאגט, באושא התקינו, אז מ'האט מתקן געווען דארטן אז האשה שמכרה נכסי מלוג, די פרוי וואס פארקויפט קרקע וואס זי האט באקומען פון איר טאטע'ס ירושה, אדער די טאטע האט זי געגעבן בחיים, זי קומט צו די חתונה מיט א nursing home און זי האט פארקויפט בחיי בעלה, נאר די מאן האט געהאט א רעכט אין די פירות בשעת ס'איז געווען חתונה געהאט, די גוף ה property האט נאך באלאנגט צו די פרוי, now ומתה, יעצט איז די פרוי געשטארבן בשעת די מאן לעבט נאך, so וואס געשענט? ער ירש'נט די גוף הקרקע אויך, איז די הלכה הבעל מוציא מיד הלקוחות, די מאן קען אוועקנעמען די property פון די buyer וואס האט עס געקויפט פון די פרוי, now די פאקט אז די מאן קען עס אוועקנעמען מיינט אז ער איז געווען א לוקח, און since ער איז געווען דארטן פאר די buyer, קומט אויס זיין buying קומט פריער, קומט אויס לכאורה א סתירה, די משנה אין בכורות און די איגרת וואס ראובן האט געשיקט איז געשטאנען אז די בעל איז א יורש, תקנת אושא זעהן מיר אז די מאן האט א דין אזוי ווי א לוקח, which one is right? אלא אמר רב אשי, זאגט רב אשי it's not clear cut, ס'ווענדט זיך, בעל, דער דין פון א בעל, certain circumstances, שויוה רבנן כיורש, טייל פלעצער האט מען אים געגעבן די status of א יורש, ושויוה רבנן כלוקח, certain circumstances האט מען אים געגעבן די דין אזוי ווי א לוקח. והיכא דטבא ליה עבדי ליה, whatever is for the benefit of the husband, אזוי גייט מען אים treat ן. so דו פרעגסט מיך צו די מאן הייסט א דין אזוי ווי א לוקח אדער אזוי ווי א יורש, ס'ווענדט זיך וואסערע פאל מ'רעדט וועגן. און רב אשי דער בעל מסדר פון די גמרא זאגט, I'll explain it to you very clearly. גבי יובל, ווען מ'רעדט וועגן יובל צו זאל יא צוריק גיין צו נישט צוריק גיין, שויוה רבנן כיורש האבן די חכמים געזאגט האט א דין אזוי ווי א יורש, משום פסידא דידיה, ווייל טאמער ער גייט הייסן א לוקח גייט עס צוריק גיין ביי די 50 יאר, right? ס'וואלט צוריק געגאנגען just like any other buyer וואלט עס צוריק געגאנגען אין יובל, האט מען געזאגט ניין האט ער דין אזוי ווי א יורש ממילא גייט עס נישט צוריק אין יובל. גבי דרבי יוסי ברבי חנינא, ביי א פרוי וואס פארקויפט פון נכסי מלוג און מ'נעמט עס אוועק פון די לקוחות, שויוה רבנן כלוקח, ווייל דארט איז א benefit פאר אים צו האבן א דין אזוי ווי א לוקח, משום פסידא דידיה, ווייל טאמער ער וועט האבן א דין אזוי ווי א יורש, גייט ער נישט קענען אוועקנעמען פון די לקוחות. Now, לגבי די רבין, לגבי די הלכה פון רבין, אז די אלמנה פון די טאטע, די שוויגער ווערט געשפייזט אפילו נאכדעם וואס די טאכטער האט חתונה געהאט, משום פסידא דאלמנה כדי די פרוי זאל האבן פון וואו צו עסן, ווען די מאן וואלט געהייסן א לוקח וואלט זי נישט געהאט פון וואו צו נעמען, ווייל די משנה זאגט אז די אלמנה נעמט נישט קיין שפייז פון די אלמנה פון buyers, אויב אזוי שויוה רבנן כיורש ממילא איז ער יא responsible. איי די מאן גייט פארלירן, פארוואס זארגסטו פאר די אלמנה מער פון די מער ווי פון די מאן, האבן חזל מער מורא געהאט, מען האט זיך געזארגט פאר די אלמנה, פארוואס? ווייל די נכסים זענען שוין פארדעם געווען משועבד צו איר, זי האט געהאט א כתובה, right, די כתובה האט משעבד געווען די property פאר איר, די עסן פאר איר, ממילא פאר די מאן האט חתונה געהאט איז שוין געווען משועבד פאר איר, האבן חזל עס נישט געוואלט אוועק נעמען פון איר, she was like מוחזק on it, ס'איז געווען משועבד צו איר ממילא האט מען עס נישט געוואלט אוועק נעמען. נאר פון די לעצטע דין קומט אויס די חכמים האבן נישט מתקן געווען פאר די מאן אויף א פלאץ any time ס'איז גורם א הפסד פאר somebody else. פרעגט די גמרא והא גבי דרבי יוסי ברבי חנינא ביי א פרוי וואס פארקויפט די נכסי מלוג שטייט די מאן קען אוועקנעמען פון די לקוחות we're worried for the husband די עיקר פסידא לקוחות but אויכעט מען נעמט יעצט אוועק פון די buyer ושויוה רבנן לוקח און די חזל האבן געזאגט אז די מאן האט א דין אזוי ווי א לוקח פארוואס זאל מען זיך נישט זארגן פאר די לקוחות פארוואס זארגסט דיך אזוי שטארק פאר די מאן what about the buyer that just did a major transaction פארוואס זאל מען זיך נישט זארגן פאר אים? Just like דו זארגסט זיך פאר די אלמנה מער פון די מאן, זאל מען זיך זארגן פאר די buyer מער פון די מאן. פארוואס זאל מען זיך זארגן פאר די מאן? נאך מער, די מאן האט גארנישט געצאלט פאר דעם, he didn't swipe his card, ער האט סך הכל ארויפגעלייגט א רינגל, ס'האט געקאסט 5 דאלער, און ער האט באקומען אלעס פאר free. די buyer האט גע swipe ט די credit card און געצאלט א מיליאן דאלער, פארוואס זאל מען זיך נישט זארגן פאר אים? זאגט די גמרא, התם אינהו אפסידו אנפשייהו, די buyer האט זיך אליינס קאליע געמאכט, פארוואס? כיוון דאיכא בעל, ער ווייסט די פרוי האט legally חתונה געהאט, אויב אזוי האט ער געדארפט verify ען איז דא א שעבוד אויף דער property אדער נישט, האסט עס נישט געטון ביסטו אליינס שולדיג you shot yourself אין די foot, לא איבעיא להו למיזבן מאיתתא דיתבא תיתי גברא, נישט געדארפט נישט געדארפט קויפן קיין property פון א פרוי וואס האט חתונה געהאט און טאמער יא האסט דיך אליינס קאליע געמאכט, so ווען די פרוי ווען איינער קויפט עפעס פון א פרוי האבן די לקוחות basically גע try ט אויסצונארן די מאן און עס אוועקנעמען from under his grip and put their hands on it, ממילא קומט זיך זיי אז זיי זאלן פארלירן. לגבי די ספק פון די גמרא טאמער א בעל חוב פון א פרוי קען איינמאנען די נכסי המלוג וואס למעשה ליגט ביי די פרוי, זאגט רבינו חננאל עס איז מסתבר די מאן הייסט א דין אזוי ווי א יורש ביי די פאל, ממילא קען די בעל חוב איינמאנען די נכסים פון די מאן. ווייל פון די מסקנא פון רב אשי קומט אויס אז יעדע פלאץ האט מען, we try to protect the victim, the underdog, דער וואס גייט פארלירן האט מען גע try ט צו protect ן, as long that he didn't do it for himself, און היות ביי די פאל האט די מאן נישט גורם געווען די הפסד פאר זיך אליינס ווייל די פרוי האט נישט געווען חתונה געהאט בשעת די הלוואה, גייט מען איינמאנען די חוב פון די נכסים אפילו נאך די חתונה. טייל ראשונים דינגען זיך און האלטן אז די ספק הגמרא איז נישט קלאר געווארן, להלכה גייט די מאן נישט קיין איינמאנען פון די גייט די בעל חוב נישט קיין איינמאנען פון די מאן ביי מלווה הפה ווייל ער איז אליינס שולדיג, וואס איז אליינס שולדיג? סא האסט געמאכט א transaction, האסט גענומען א הלוואה, האסטו געדארפט שרייבן א שטר, האסט נישט געשריבן קיין שטר ביסטו אליינס שולדיג, ממילא גייט ער נישט קיין נאמען, so שלום I'm sorry just another few seconds, קומט אויס דא פיר, אונז האבן געהאט פיר הלכות אן נוגע דעם מאן בנכסי אשתו, number one איז געווען לגבי צוריק געבן פון יובל, האט מען געזאגט אז האט א דין אזוי ווי א יורש און ממילא גייט עס נישט צוריק ביי יובל. די צווייטע הלכה, לגבי אלמנה פון די טאטע, ווערט זי ניזונת פון די נכס פון די נכסים כדין יורש, פארוואס נישט קאליע צו מאכן פאר די אלמנה. number three, א מלווה, א מלווה וואס האט געבארגט פאר א פרוי פאר זי האט חתונה געהאט האט האט זי א דין אזוי ווי א יורש, און די מלווה קען איינמאנען, פארוואס וועגן פסידא די מלווה מען זאל נישט צומאכן די טיר פאר די מלווה, ער זאל נישט ער זאל נאך ווייטער וועלן בארגן. די פערדע הלכה איז אז א לוקח וואס קויפט נכסי המלוג פון די פרוי קען די מאן איינמאנען פון אים, ווייל די מאן הייסט אזוי ווי די original buyer און ער קען עס אוועק נעמען, ווייל ער האט געוויסט אז די פעלד איז משועבד פאר די מאן, און האסט נישט געטשעקט, you didn't do a title search ביסט אליינס שולדיג on that note שלום, הדרן עלך יש נוחלין, הדרן עלך יש נוחלין, הדרן עלך יש נוחלין. Now, פון די תנאים פון די כתובה, די ניינטע פרק, אז אויב א מאן שטארבט און ער לאזט איבער קליינע טעכטער וואס ווערן געבוירן פון די פרוי, אפילו אויב ס'דא זין יורשים, די טעכטער גייען דארפן ווערן געשפייזט until one of two things happens, אדער זיי גייען חתונה האבן, אדער ביז זיי גייען ווערן א בוגרת 12 and a half. זאגט די הייליגע משנה, so מי שמת והניח בנים, ער האט איבערגעלאזט זין, ובנות, אויך טעכטער, זיי האבן א רעכט צו ווערן געשפייזט, איז בזמן שהנכסים מרובים, הבנים יירשו והבנות יזונו. אויב there's a lot of money, מ'וועט זען אין די גמרא וואס מיינט אסאך, גייען די זין באקומען ירושה, די טעכטער גייען באקומען שפייז פון די קאסע. Now, נכסים מועטין טאמער ס'דא minimal amounts of money, איז הבנות יזונו, קודם גייען די טעכטער באקומען זייערע עסן, והבנים קענען נישט נעמען פון די קאסע, וואס דען ישאלו על הפסחים זיי גייען דארפן גיין שנארן, ווייל זיי זענען responsible אויסצוהאלטן די טעכטער זאלן האבן צו עסן, און דאס האלט זיי צוריק פון ירש'נען די ירושה, so ממילא קענען זיי, די זין וועלן דארפן נעמען פון צדקה, די פרויען וועלן קענען אייננעמען. האט יאסי געוואלט שרייען, אדמון אומר בשביל שאני זכר הפסדתי, why should I lose ווייל איך בין א זכר, געווענליך ווייסט מען ביי דיני ירושה, דער זכר האט א גרעסערע כח ווי א פרוי ביי די ירושה, וויאזוי קען זיין א פאל אז דער זכר זאל פארלירן און די טעכטער זאלן פארדינען? It doesn't make sense. נאר וואס דען, די זין און די טעכטער גייען ביידע האבן רעכטן צו שפייז equally פון די ירושה. אמר רבן גמליאל, רואה אני את דברי אדמון, I agree with him, I like what he said. So טאמער ס'דא א minimal amount of עסן גייט מען נישט נעמען אלעס פאר די טעכטער, די זין זאלן גיין שנארן. ניין, מען גייט צוטיילן די עסן equally, יעדע איינער זאל באקומען equally ווי לאנג מען קען. ס'זאל זיך שיינען אסאך געלט, ווייניג געלט, פרעגט די גמרא וכמה מרובין, וואס הייסט מרובין, what's the classification of מרובין? אמר רב יהודה אמר רב, נכסים כדי שיזונו מהן אלו ואלו אז די זין און די טעכטער זאלן ביידע האבן גענוג עסן, שנים עשר חודש פאר 12 חדשים. למשל, אויב ס'קאסט אויסצוהאלטן די זין מיט עסן פאר א יאר 5000, פאר א טאכטער קאסט אויך 5000 דאלער, און אלס דער איז א total of 20,000 dollars אין די גאנצע ירושה. גייט מען אוועקלייגן 10 אויף די זייט פאר די זין מיט די טאכטער, whatever בלייבט איבער, דאס גייט זיין די ירושה פאר די זין. דאס גייט אינגאנצן גיין צו די זין. כי אמריתה קמיה דשמואל, ווען איך האב איבערגעזאגט דעם מימרא פאר שמואל, רב, so, ער האט איבערגעזאגט דעם מימרא פון רב פאר שמואל, so רב יהודה האט אנגעהויבן אלס א תלמיד פון רב, רב איז נפטר געווארן איז ער געקומען לערנען תורה ביי שמואל, so ער האט כסדר, מ'זעט כסדר אין די גמרא אז ער האט איבערגעזאגט מימרות פון רב פאר שמואל, so כי אמריתה קמיה שמואל, רב יהודה זאגט ווען איך האב איבערגעזאגט דעם מימרא פון רב פאר שמואל, אמר האט ער געזאגט זו דברי רב גמליאל בר רבי, אבל חכמים אומרים די חכמים דינגען זיך און האלטן מרובין מיינט כדי שיזונו מהן אלו ואלו עד שיבגרו, נישט נאר פאר 12 חדשים, נאר די זין און די טעכטער זאלן האבן גענוג עסן ביז זיי גייען ווערן מבוגר, so ביי א נקבה 12 און א האלב, ביי א זכר לכאורה ביי די 13. Now אויב ביז זיי גייען ווערן 13 אדער 12 און א האלב גייט מען דארפן 10,000, דאמאלס גייט מען אוועקלייגן 10,000 פאר די מזונות הבנות, און again 10,000 פאר די זין, whatever ס'וועט זיין left over דאס וועט גיין צו די זין אלס ירושה. איתמר נמי האבן אזוי אויך געלערנט, כי אתא רבין, ווען רבין איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר רבי יוחנן, האט ער נאכגעזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן די רבנים פון ארץ ישראל, ואמרי לה, אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, אז כל שיזונו מהן אלו ואלו, ווען מען זאגט אז זיי גייען האבן גענוג צו עסן די זין מיט די טעכטער מיינט נישט פאר א יאר צייט, נאר עד שיבגרו, ביז די טעכטער גייען ווערן צוועלף און א האלב, הן מרובין דאס מיינט אז זיי האבן אסאך געלט, נכסים מרובין, פחות מכאן טאמער ס'נישטא גענוג עד שיבגרו, הרי אלו מועטין האט עס א דין אזוי ווי קליינע ירושות. די גמרא נעמט אן אז די לשון המשנה בזמן שהנכסים מועטין זאלן די זין גיין שנארן ישאלו על הפתחים איז משמע אז ווען די נכסים זענען מועטין לאזט מען נישט די זין touch ן גארנישט פון די ירושה, מען לאזט זיי גארנישט עסן, אפילו נישט וואס ס'איז דא מער ווי די need פאר די טעכטער. In other words, לאמיר זאגן ס'איז דא סך הכל 19,000 דאלער, total ירושה איז 19,000 דאלער, די מזון הבנות איז 10,000, ווייל לכאורה די זין וואלטן געדארפט באקומען equally 10,000 as well, אויב ס'איז נישטא, ס'איז נאר דא 9,000 דאלער left, so איז משמע זאלן זיי גיין שנארן, פארוואס זאלן זיי נישט at least קיין האבן די 9,000 צו עסן, די לעצטע טויזנט וועלן זיי גיין עסן, די לעצטע 500 זאלן זיי גיין עסן, פארוואס זאלן זיי גארנישט קיין נעמען? ואי ליכא לאלו ואלו, טאמער איז נישטא גענוג פאר די זין און די טעכטער מזונות, עד שיבגרו, ביז די טעכטער גייען ווערן גרויס, שקלי להו בנות לכולהו גייען די טעכטער נעמען אלעס, how is that fair? וויאזוי קען זיין אזא דין? עס איז דאך מעגליך אז עס זאל זיין אסאך יארן ביז זיי גייען אלע מיידלעך גייען ווערן צוועלף און א האלב, וועגן דעם גייען זיי זיין considered classification מועטין, זיי האבן נישט קיין סאך assets, even though עס איז דא גענוג סאך מער above די מזונות הבנות, פארוואס זאל מען נישט לאזן די זין נעמען די חלק above what they need? אלא אמר רבא זאגט רבא, די משנה זאגט אז נכסים מועטין מיינט נישט, מיינט נישט אז מ'גייט עס אלעמאל געבן פאר די בנות די rest פון די property, די rest פון די ירושה, נאר וואס דען, מוציאין להן מזונות לבנות עד שיבגרו, מ'וועט לייגן aside די געלט פאר די טעכטער ביז זיי גייען ווערן צוועלף און א האלב, מ'וועט עס געבן פאר אפוטרופוס, והשאר וואס בלייבט איבער לבנים וועט טאקע גיין צו די זין. So ווען די משנה זאגט ישאלו על הפתחים זאלן גיין שנארן בשעת די טעכטער ווערן געשפייזט, דאס הייסט נאכדעם וואס מ'האט געענדיגט די extra on top פון די טאכטער'ס געלט, דאס דעמאלס גייען זיי די זין גיין עסן די rest, ווען דאס גייט אויס דעמאלס זאלן זיי דארפן גיין בארגן געלט. ווייל במקום שאין נישט, אונז האבן געלערנט אז מ'געבט מער פאר זין, מ'געבט מער פון די טעכטער, מ'געבט פאר די פאר מער פאר די טעכטער מער פון די זין, איז מ'געבט מער פאר איינער מער ווי די צווייטע, ס'איז דא א ספר מתנת חיים פון מתתיהו סאלאמאן, ברענגט ער דארטן אז די פאנאוויזשער רב האט געמאכט exceptions די משגיח, we got a Lakewood guy gets excited when he hears the word משגיח. ס'דארף זיין מיט א פתח, א שטארקע פתח. Anyway, האט די פאנאוויזשער רב האט זיך געפירט, he made exceptions ווען ס'איז געווען א limited edition, א limited amount of space וואס מ'האט אריינגעלאזט אין ישיבה, האט ער געגעבן די exclusive like בעסערע preferred reservations לאמיר עס רופן, פאר צוויי סארט מענטשן, number one רבנים און גבירים. דאס הייסט קינדער פון רבנים און קינדער פון גבירים. האט ער געפרעגט היתכן, האט ער געזאגט ער האט א חוב פון הכרת הטוב. זאגט ער די רבנים זיי מוטשענען זיך פאר כלל ישראל די representatives פון די אייבערשטער לשם מצוה, ממילא האבן זיי פאר צורכי ציבור קומט זיך זיי א preferable treatment, די עשירים זיי העלפן צו די ישיבה ממילא האב איך הכרת הטוב. געווען עפעס א בחור געוואלט אריין קומען אבער ס'איז שוין געווען בזמן וואס זיין זון רבי אברהם איז געווען ראש נשיא פון די ישיבה רבי אברהם כהנאמאן און ער האט געזאגט אז whatever didn't work out מ'האט אים נישט אנגענומען קומט אן דער פעטער א גרויסער גביר און ער זאגט דעמאלטס בימים ההם ער גייט געבן 10,000 דאלער זאגט ער I'm sorry ס'גייט נישט ארבעטן זאגט ער דו האסט 10,000 דאלער לאז אים אריין נישטא וואס צו רעדן איך האב דאך געהערט אז מ'קען מיט געלט אריינקומען אין די ישיבה האט רבי אברהם געגעבן א האק אין טיש בשום אופן נישט חס ושלום איך לאז נישט אריין דורך געלט, נאר א מענטש וואס האט מיך פאריאר געגעבן געלט, אפילו עס איז נישט קיין 10,000, אפילו 1000 דאלער, האב איך א חוב פון הכרת הטוב. קענסט מיך יעצט שוחד געלט איך זאל דיך אריינלאזן? That doesn't work. הכרת הטוב און שוחד איז צוויי אנדערע זאכן. On that note, have a wonderful evening and thank you for listening.